Kalang de ho. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, non abangke pini ke Karbi Lammet Amei ahongjai mate aklam alongsi dolo don atum, da Rasinja aklam hedi Dongmukak. Lasi kadokave sitame live kevangji akorte ingjir do pulote number iknon, vang iknon, anparke chingki than ponnang, nangli le mananglo. Jo non net do idala tang. Net do de ma, la tente. Kedam det kilo. Bhai, live dam pala bota. Dam boi dili. Oh, lalu tiko lahen. Ando. Ini so tu dekon jilhet pe jilhe. Jilhet pe jenta. Jo, an net hai part 2 pik kada ha. Thengpi angsong le dam ne lam ga. Thengpi angsong hai. One life. Comment arjuno ko. Cholo ante. La pap ke ningje tangpo sapu le rong bo. Finally, Karbi amaplan ve yo, neli ta pini chingthang. Rong sal de. Ha. Bang asok ta pini langmepik an. Langmepik an di. Tidak mang bu mason lo. Da. Lang lang hu ko lo. Madam po. Lama. Lang lu ga lang thang. Ni ke thala mo an tum ke. Ni lang la. Hello. Lalu. Please do be. Damlo, vanglo. Ekong ni on do net lo. Net si meme le koson ante. Ha? Ante hem ante. Malang la. Thala, itum ke. Ki kore? Ki kore? Yo lapu jo Tamil bhai ta do, Tamil Nadu si do lake di. Ki kore? Kevang non helang do. Non si vang. Alam pini si vang, di pini si vang. Oh, pini si vang do don tu. Flight pe. Flight pe. Na dam tu flight pe. Yo, adung paklang po yo. Dekho. Oh bhai, nangje po di sonja. Belek pik ma dekho. Tangte don atum comment pinon non nelitum di jo. La kula no kadokave paklang ponlo. Dopik pe, okay, choson dopiklo, sokta bang lo, ekdom dopiklo. Kalang lo, kalang lo. Ahok lo. Bang kethom, bang thom alo don. Kaya kulin de sora kulat lo ha. Kalang ma, langmesen. Ma, korte. Oh, langmesen. Jirpo atum. Oh, neta nanglangdun ingtung, oh. Vang-iknon ti don atum, kadokave ta vang-iknon, jo non nelitum jo la Karbi kulat dong hido. Non dambom, bom bom don atum. Pini live mang ke hedi la journey hai, journey. Oh bhai, kong nang ham. Oh. Oh, cholo. Don atum nanglangdun bom nelitum jo lapu hala. Ongsar bang, mane gari cheponji lapu ya hai. Lasi nangpaklang pon bompo. Mane jo kulat ta paklang po don atum jo lahai ke kulat side lo. Kulat side lo jo don atum. Di, lasi kadokave ta pining ave bang langmesenji nang nak asonsi thekponlo. Lasi kadokave ta vangji pute vang-iknon. Kulat ta dopik jo. Lasi kadokave tame live kevangji korte ingjir pu tame vang-iknon don atum. Neli apor kedo-e tame penang along ke nangpaklang pon bompo he. Neli mane lapu journey adi dambom pensi nangpaklang pon bom lapu ya jo. Okay, comment ta puri soi veti don atum jo. Paklang tha. State, oh, state paklang bo don atum, non nelitum dambomlo. Don atum, state ke leji kaikai lo de don atum. Oh, state nelitum non dampo. Nelitum la state along an ke nangtum aphan paklang ponpo. Neli lapen recordings tame neli pado ponji. Kadokave tame comment nang-arju ta chok bonsita hedi don atum, neli bang mane hala nang reply dun soi ave lapu ya he. Okorjang tame pikpik, aje mepikpik an. Okorjang ta aje mepikpik don atum de. Nangpaklang pon bompo. Okay, don atum jo, paklang tha tho don atum. Ha. Aje mesen san de don atum, lasi kadokave aphan same paklang ponpo. Jo. Jo, don atum jo, jo. Oh, kadokave sitame ladak ta vang tha tho don atum. Live pen de don atum, live si dambom dini. Oi, ta, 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 puno don atum di. Kalang lo, kalang lo. De, neli tangte dam na. Don atum aje mepik di. Pini penang akulat kebi atum ke he. Lasi nangpaklang pon bompo, kadokave aphan sitame. Nanglangdun bomnon. Oh, kopi pisi nangtum paklang pon nangji ma. Jo, lapu nat kulat dopik jo. Kulat ke-ong soli. Neli dambom hedi alam abang ke. Dambom mesi paklang pon bom ya lo. Lapu nat abang ke ason jo, ason dopik jo. Nangtum mayat hala state nangpaklang thap ke di, state nangpaklangpo. Pilo comment ke Okorjang, bo, comment na belek bik bik bo. Okay, don atum. Puri asai ve jo mane arni dokok lang mai mate thangdang mai di. Jongsi vibration, virus pilap pote di don atum mane battery daprang mo mati alam ke. Amatsi mane jo. Bai ning aroni pina palam ningje thek avedetlo don atum. Tame nanglang bom he ning ori. Jo dambom jo non si jo. Dopik dei don atum. Arloso dopik, korjang dopik, aje mepik, pik an jo. Do jo aleng do lapu phite di, ongsar atum ta do lapen do, nangdun atum do. Dambom pinak apot hedi don atum mane asap o, mane lapu klem hi riat dokok. Lasi neli endet ko labang di, lapu ya tukang mo don atum re. Nangpaklang ponbompo. Dambomlo don atum dei, non abangke. Lasi kadokave live kevangji akorte ingjir don sitame vangnon. Neli stage sitame nangtum kipu ateng pen neli paklang ponpo. Lapen kulat sitame kisuman neli paklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasi tangte don atum non abangke leji kaikai alam abangke. Komat ma la stage kelangji pu mati di. Mane paklang ponpo pu alo alam abangke. Nanglang bomnon. Amo hedi neli hala. Mane hormu ban do ma, lasi tame neli amulu damlo, lapen non nangman tame live pen paklang ponpo, kadokave tame live kevangji akorte ingjir tame, kisuman atum notification kelele dokok thek lasi, nangtum share ta tha, chuning ri pano don atum. Kali pote aleng ong muchot neng mati. Lasi neli paklang ponpo. Oh, hula stage. Neli paklang ponpo dei don atum, non dambom jo. Stage abangke mane hedi. Alam abangke hapu jirpo atum abangke hapu damlo. Neli nangtum aphan paklang ponji aphan ajoine di neli. Mane adungan pali pu lo. Lo comment ke. Don atum non dambomlo dei, lele lang ya. Arlo sitame neli paklang ponlapji. Non lebomlo jo. Heloving mati don atum lasi di asap o der chalo dei. Lapen selfie point aphrangsi selfie point si nangtum aphan paklang ponpo. Aphrangsi selfie point paklang ponji ke lalo, Karbi atum banjar kekan lapen hacha kekan lapen ke chengkumbang kethip lahai hui along neli paklang ponji. Jo, don atum jo. Lam me bibik di, real nang nang nung di jo, lapu ani atum ta di jo. Jo. Real nang nang di don atum. Jo. Real nang nang nung sai di jo di jo. Lasonsi di don atum, lapu ta do jo pu ke. Jo lake. Mane la chengkumbang kethip lapu ya le. Jo lahai abangke. Jo, paklang ponlo jo. Banjar kekan. Jo. Jo, don atum jo. Lasi don atum non abangke langmevik vik di. Lasi non abangke neli jasemet mane stage hedi don atum. La stage si nangpaklang ponpo. Lapen elong do stage hedi mesen do hadak tame paklang ponpo. Lasi adu masi paklang ponpo don atum dei. Jo lake. Langmevik an jo. Lasi kadokave aphan tame paklang ponlo, lahenlo stage jo. Lahenlo stage lo. Selfie point do don atum. Ningve nangtum vangnon langmepik pikji. Lasi selfie stage. Dak along tame selfie point saidelo. Dak ta selfie point saidelo. Ke nangtum aphan tame kadokave aphan ta arlo nangpaklang ponpo mane la. Ilitum Karbi Anglong forest atum hedi. Kopisi arlo kebi pon ma. Lahai tame neli nangpaklang ponpo. Comment nangpinon je ladak lut nang ma lut nangne, lapen ke nangpaklang pon nang ma paklang nangne. To comment nangpitha don atum jo. Ya. Neli arlo lut dampo, lasi arlo lut pen nangtum comment nangpinon je lut nangji ma lut nangne. Jongsi lang tungduk pote neli nangpaklang ponpo, dak sitame arlo kopi ma do. Ingnek ren buka. Ya. Hello. Hello, bro. Hi. Okay, finally don atum. Arlo lut pade, neli arlo paklang pon pade. Oke, tapi pegang. Non abangke arlo si paklang pade don atum. Hormu ban saidelo don atum, like jo. Hormu ban saidelo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo, hormu ban saidelo. Labangke ingnar hedi, labangso ahet mate aphu. Lahai abang ke, lake full. Don atum, paklang ponlo, la kadokave sitame comment along than-ik non, langme lang sitame. Ne, lang ponlo mo, ekdom detail lo, neli sitame non, puthot an konat atum aphan sitame paklang ponlo alam abang ke. Non abang ke neli ko pat kivek la stage sitame neli nangtum aphan paklang ponpo, just nanglangdun ponlo, kecheng mejo do-an ke don atum de. Lapen kisuman atum notification kelele dokok ta thek, lasi notification sitame nangtum share tha. Ate neli inut banghini vet pute paklang sitame kopulo. Oh. Lasi di don atum non neli dambomlo. Lasi nangpaklang ponbompo kecheng mejo do-an ke. Nanglangbomlo. Min get nangpaklangpo mane di, Karbi Lammet Amei pu labangso ketok min get tame neli paklang ponpo. Kadokave aphan sitame paklang ponlappo, lasi nanglangdun ponlo don atum. Okay, don atum non abang ke la jasemet Karbi Lammet Amei pu ketok amin get ta ledappo, lasi kadokave aphan sitame nangpaklang ponpo sita hedi don atum. Nanglangdun bomnon neli nangpaklang ponbompo. Jasemet pini mane pining ave abang ke di ason ason doji bon don atum. Pen kadokave ta bike non. Non abang ke, non neli dambomlo don atum. Kadokave aphan sitame. Yo dak la stadium lo yo don atum yo. Jasemet kibi pon ke. Stadium lo. Itum alam sitame papleng pona puthot a-ove. Non a-ove ke upai kave pame tangpen ni karo. Ang japa nangli ta chising ra. Jen Sing. Stage kibi kedang lo. Dak ke kim kikim, kim ram dari lo. Kardom, APNA, Chinghon Sema, neli men Jensing Bey, Dhansiri arong pen. Kesang adim tu dak lo don. Neli kehir ponde ahin je, apor. Pen ke la jo ason dopik kelang meme dopik ah. Apor asai chima. Koson lo ne, kopu lo ne. Kangthim kathe ang benba. Kida. Non ke boso bipota ase helo-i tanglo. Non ke boso bipota ase helo-i tanglo. Apor along le along pate langdun sung tanglo.